Нэһилиэккэ урут-уруккаттан бу туой үрдэ үчүгэй хаачыстыбалаах туой баара биллэр этэ. Онтон була мин 2001 сыллаахха Болугур сопхуос Болугур СКПК-ҕа уһун сылларга тыа хаһаайыстыбатыгар мелиоратор специальностаахпын үлэлээн кэлбитим. Онтон буолаана бу туох эрэ дьарыгы булуохха наада, пенсияҕа тахсаһаҕына кырдьар ааска тугун эмит дьарыктаммыт киһи диэн санаанан бэйэм ити биэһин сааспын ол бириэмэҕэ чугаһаабыт бириэмэм этэ. Онон буоллаҕына оттон биир бириэмэ арааһынай кэпсэтии буола сылдьыбыт оттон бу ыарахан сыллар этэ олору тоҕуһун сыллар бүтүүлэр иһин амбарытым онно тыа сиригэр олорорго онон туох эрэ дьарыктааһын буолуохха эбии туох эрэ тугу эрэ толкуйдуохха наадарын кэпсэтэр этибит. Бэйэбит ол хаһаайыстыбабыт иһинэн онно буоллаҕына бу туойбутун туһаҕа таһаарыахха диэн кэпсэтии буола сылдьыбыт, онтон мин аны ылсабын диэммин аҕалыыбын диэн онно уонна манна күтүөттээх узбек кини буоллаҕына нөҥүө Узбекистантан Кан Юрий Умсонович диэн кэрии киһитин художник керамист киһини манна ыҥыттаран манна кэлэммит ээ ол киһибит кэлэн 2001 сыллаахха сааһары айын бэс ыйар кэлэн манна туох хайдах буолуохтаан диэн оттон бу туойбутун көрбүтэ бастаан ону көрөн баран үрдэ үчүгэй хаачыстыбалаах үчүгэй туой эбит диэн сыаналаабыта. Онон буоллаҕына манна кыһын устата манна кыстаабыта онно дьэ бу производствоны тэрийбит сыах тэрийбит оттон манна барыта араас оборудование игин муфельный оһохтор игин электрическэй оһохтор наадалар диэммит онон дьэ сүүрбүппүт көппүппүт эккирэтии буолбута биир сылыттан үксэ бу производствоны тэрийиигэ барбыта диэххэ наада. Уонна оттон манна кини аан бастаан куораттан ата ол быраҕыллыбыт урут туттулла сылдьыбыт эти институт биология эҥин эти муопельнай лаборатория тутта сылдьыбыт кыра оһохтору булаттааммыт, ону ремиэннээн хаҕалаабыппыт.